Сан хушарлера шо Россин пачхьалкхехь литературин шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Нохчийн литература, суна хьахайтарх, Къилбаседа Кавказан халкъан литератураш юкъахь тӀехьуьйсуш яц аьлла хета суна. Цхьаберш яздархой суна бойза жиммал, дукха ца бойза, жиммал критикаш бойза. Нохчийн литература тахана, исбаьхьа литература, кхечу Кавказан халкъах къастош ерг хӀун ду? Вайн литература меттиг мишта тӀегӀан тӀе ю эр дара ахь таханлерчу дийнахь? Таханлера дийнахь, хӀинцачул 30 шо сов хьалха дуьйна, шо хьалха дуьйна, вай Къилбаседа Кавказера къаьмнаш хьалаьцча, бойуш векалш хилла церан поэташ, яздархой. Гамзатов Расул хилийла иза, Кешоков Алим хилийла иза, Кулиев Кайсин хилийла иза, тӀаккха Кугультинов Давид хилийла иза. ТӀаккха хӀора къоман цхьаъ-шиъ векал ву, Капиев Эфенди хилийла иза. ТӀаккха царал хӀумма оьшуш боцуш, гӀийла а боцуш, шайн кхоллараллица, шайн дахарца, шайн доьналлица масал хила мегар долуш вай яздархой хилла, Ашаев Халид хилла, Мамакаев Мухьаммад хилла, тӀаккха Айдамиров Абузар хилла. Амма оцу тӀегӀан тӀе уьш хьала ца багӀара, вай цу хенахь хилла йолу Нохчийчохь политика ю, Нохчехь иштта стаг дуьненна ца вовзийтар. Таханлера дийнахь уггар мехалчех Автурханов Ӏабдурахьманан дагалецамаш хета суна, и цо бина кхиболу белхаш а, и Нохчийчохь я совет пачхьалкхехь ваьххьехьара, цкъа а арайовр йоцуш книгаш ю-кх цо яздинарш. Оцо хӀун гойту? Стагана, стаг яздархо синмаршо хилла ца Ӏаш, цунна некъ маьрша хила беза. Некъ маьрша хила беза цунна. Цунна массо а ма дуьхьал керт дина, заӀар дина, дӀаойлина хилча, цо мел дукха книгаш яздича, уьш зорба тухуш яцахь, я зорба тоьхча, оцу шен лам чуьра, шен Ӏам чуьра догӀун, и ара йоккхуш яцахь, хӀунда аьлча вай и гӀаравалар, и цуьнан гочяре тера, гочдархой хьакъ ма дай цхьадерг догӀун, гӀарабевлла Москвара поэташ, яздархоша. Цу хенахь командировке а богӀий, цхьацца автор билгал а воккхий шайна. Беттанаш догӀуш кхузахь. Кхузахь Ӏа а Ӏаш догӀун, тӀаккха. Хилла иштта и нах гӀарабевлла оьрсийн матте волу. Таханлера дийнахь вай къоман векалш Европехула, Ӏаьрбийн махкашкахула дуккха а дӀаса бахана бу. Нагахь тахана дӀабаханчийн нохчийн литература йовзийта аьтто ца хилахь, уьш цигахь биса а бисина, церан доьзалш хьалакхуьий, церан мотт хууш, шайн мотт биц ца беш. Цаьргахула доккха накъосталла хир ду аьлла хета суна вай литературана, культурана.